näed seda või? Sa näed seda sekko või? Sekko, see ei ole. Näed side piece. Headshot. Well played. Ma said kuskile. Ma arvan üks on kindlasti pitis. Teine oli ka vist seal. Ja, all sul. Don't scope that. Flash on forki. Lennu pane smoke. Pane, oota. Üks oli kone, kone või sand. Maas. Läbi smoke. A on vist puhas. A on puhas, jah. Connect. Üks oli kone. Auto, avi. A, siis ei ole kone enam. Hea töö. Hea töö. Troppi on Marek näiteks sulle. Oh! Tere! Tere, ma skriime. Jälle, tän täs... Ah, ma pidet seda. Ei mä jälle longi enää. Båda två. Mycket där alltså. Bra, en till. Short. Men vafan. Vi fick med bomben dit också. Gud, han är låg han. He's low. Short. Just go. Fräck. Lower. Ja, vem. Nice, man. Nico, you're crazy. Easy game. Set up 4K.